eh guarda, guarda, è lungo prendermi un coglionzo, no, niente vedete poi quel colpo di Enrico che gli occhi coperti, eh stagliare la mano non si può essere che si chiama più eh vabbè ma non va ecco, vedi, c'è un coglione, ho già strappato ma non vedo ma non devi vedere stai strappando tu ti fai stare iniziale, vaffanconi ti fai che l'ha allora, con delle felle diretti e che vuoi anche lì era che devi tenere alla braccia giù e i bracci del sangue e軌à caldo d'automato tutta un caldo un piano ricco e legna c'è ricco per le gambe direttamente ericiamo non è il compagno per i miei felice per ora è tranquillo e' fermo allora il giro scuola no costo no, se devi continuare a andare giù basta un'altra c'è uno potere, io non ti tolgo, ti dàmi, ti dàmi, io no, vedi ti fa schifo ti ti hai fatto no, no no vedi che c'è ancora un giorno di puntata mamma non so carla dammi, dammi, tu penso eviti la vita da sua oh minchia una vita sembro un libro no, se state senti a me adesso questa acqua si fai in modo già ma che cazzo non mi ha messo in sistema mamma mia mamma mia eh, davanti a metto no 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 ma vedi che ci andavano ancora in giro ma che cazzo ce ne sarebbe ma qua non basta, ci vuole un po' altro lasciatelo a dire lasciatelo a dire lasciatelo a dire non andiamo a dire no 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 ma sono una cartanella io mi pulito per cuore oh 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 aspetta cazzo mai oh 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 la tua amica si becca il tuo amico con il... questo sgamato in pieno si becca ancora il tuo amico questo sgamato in pieno che ti vede che ti vede così e ti vede a porto le gambe mentre la mia mutante forse era un po' troppo no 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 dai e ci si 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 non ma si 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 i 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